Hayırlı aqşamlar, доброго вечора. Це завершальний блок Бугуні на телеканалі АТР. Сьогодні головна новина для кримськотатарського середовища кримського це тортури, про які стало відомо в Криму. Про це оголосив Наріман Аметов, якого затримали 17 грудня. І після того, як його відпустили, він оголосив, що до нього застосовували електричний струм. После этого начали они крутить мешок. В каком плане? Они его закручивали, закручивали на уровне глаз, примерно вот так, и обматывая скотчем это место очень сильно. И под ухо чё-то они, какие-то тряпки, то ли чё, засунули под уши. И вот этим вот они вдавлены были, она держалась. Потом я чувствую то, что начали туда просовывать провода. Я их почувствовал по лицу. Я понимаю, что меня будут бить током. На что он спросил у меня, что я решил, не передумал. Я говорю, приведите адвоката. Он говорит, а, адвоката. И тут был первый разряд. Он был болючий. С моими мозгами что-то происходило. Я протерпел. Он был секунды две-три, я не знаю. Он был такой протяжной. Я протерпел, ни слова не пикнул. Я в себе прокрутил, я буду держаться, сказал. Ve bu meseleni ve başqa toplanğan meselelerni Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnen canlı bağda muzakere etecemiz. Hayırlı aqşamlar, Refat bey. Hayırlı aqşamlar. Ebet, böyle haberlerden soñ hayırlı aqşam demesi biraz zor ola, amma ne olsa da insanlarımıza aqşamları hayırlı olsun. Bayağı siz de mecliste bu meseleni kötere, Ukraina ve dünya seviyesinde. Şimdi bu insannı nasıl etip qorçalamaq mümkün ve qorçalamaq imkânları aslı barmı? Birinciden, Nariman Ametov çoq böyle qaramanlıq kösterdi, çünki FSBniñ qollarında azat etildiği vaqıt oña söylediler ki, o burada olğanını bir yerge bildirmeycek, amma bildirdi er bir yerge ve bu sebepten, elbette, oña qarşı çeşit türlü FSB tarafından zorluqlar, zorluqlar peyda ola bilir. Amma ilâcı burada tek bir, bu bilgilerni becerdigimiz qadar bütün dünyağa dağıtmaq ve haber alğanımızdan biz bu olğanını er bir yerge, büyükelçiliklerge ve diger ülkelerdeki basınlarğa dağıtmağa tırıştıq ve şimdi Nariman Ametovnı nasıl qıynadıqlarını ve aslı qırımtatarlarğa nasıl şekilde basqın yapılğanını çoq insanlar yeniden ögrendiler. Refat ağa, işte Eskender Bariyev bugün studiyada edi, ondan ögrendim. Şimdi Nariman Ametov bu şeylerni açıqlamasa edi, mesele bu insannen bağlı eveldeki basqılar belli degil edi. Biz mında belleymiz, er bir taqip, er bir basqı, er bir tenqitni biz mında qıta Ukrainada bilemiz, amma bu insanğa qarşı yıllar devamında qullanğanlar. Endi qıynav, yani türkçesi aytqanda işkence qullanılğan soñ bunı Nariman bey bildirdi dünyağa. Şimdi bir taraftan, añlağanıma köre, Meclis bu yapqan insanlarnıñ adlarını, soyadlarını ögrenmege istey, yani bildirmege imkânı barmı ögrenmege, çünki tek bir adnı açıqladı, Maksim degen bir adnı qullandı. Başqa çareler barmı, açıq ağlardan olmasa, öz haberleşme ağlarınızdan ögrenmege, kimler bunı yapa ve bu insanlarnıñ, yapqan insanlarnıñ. nasıl deyler rusçası, toprağı yansın ayaqları tübünde yapmaq bir imkânları barmı? Şimdi baqıñız, bu basqınlar ya da böyle qıynadıqları ne sebep, neden ola? Bunı başta añlatayıq da, insanlarımız yahşı bilsinler. Şimdi, misal içün, Narimanğa, o, Narimannı o qadar qıynadıqları sebebi ne istediler ondan? Nariman Celâlovğa ve diger hapiste olğan arqadaşlarımızğa qarşı gizli böyle şaat, şaat olması, svidetel, gizli. Deycegim, sen bilesiñmi, bilmeysiñ o insanı, oldumı senden bir şeyler, olmadı, amma FSB saña ne söylese, sen olar söylediklerini mahkemede gizli şaat olaraq seslendireceñ. Ve añlaşıldı ki, bu keçken mahkemelerde böyle gizli şaat etken insanlar varlar. Bazılarını biz ögrendik, kimler olğanını, soyadlarını da bileyik ve burada olarnı işte ayrı bir cedvellerge aldıq. Ve olar, olarnıñ içinde qırımtatarları da var, diger milletlerden de var. Şimdi Nariman Ametov Ne qadar oña zor kelse de, ne qadar ağırlıqlar bir kün devamında böyle oña qarşı yapılsa da, amma işte razı olmadı olar söylediğine ve bunı açıqladı. Şimdi birinciden, böyle ağırlıqlarğa tüşken insanlarımızı biz çoqusını bilmeyik. Çünki insanlar bizge haber etmeseler ya da oradaki toplumğa bunı açıqlamasalar, onı kim bilecek? O sebepten siziñ programmañıznen qullanıp, men episini çağırmaya isteyim, kimleri bu Nariman kibi böyle qorquttılar, ya da qorqutmağa tırıştılar, siz bu haberlerini bizge yollarını bulunıp mıtlaq bildiriñiz da, qalmasın bu boş. Ekincisi, kimler bu basqınları yapa ya kimler bu cinayetlerni yapa? Cinayetçiler kim? Bularnı ögrenmesi, ebet, bizim içün çoq müimdir. Amma ne qadar kimlerini bulunacaq, bunı çalışmalarımız kösterir. Kene de insanlarımızğa bağlı. Bazı insanlarımız em adılarını, em soyadlarını bileler, amma bildirmeyler cemaatqa, toplumğa. Misal içün, bu mahkemelerde Ruslan, mahkemelerde degil de, bizim soydaşlarımızğa mahsus ve böyle keskinden cinayet yapqanların birisi, birisinden Ruslan Şambazov, bu Tsentr po protivodeystviyu ekstremizma orada şimdi çalışa, evelden Ukraina militsiyada çalışır edi ve onıñ qardaşı bar, o da Şambazov, FSBda çalışa. Mana bu eki kişini biz şimdi yahşı etip bileyik ve olarğa qarşı burada kerekli bu Ukraina organlar tarafından kerekli adımlar yapıldı. Aynı zamanda, misal içün, bizim insanlarımızğa orada mahkemelerge uydurıp böyle olmağan olaylarını uydurıp kâğıtlarda yazıp mahkemelerge bergen bir dane Magomedov Magomed var. O, menim mahkememe de o çoq kendisiniñ issesini qoştı ve bütün yalanlar onıñ tarafından çıqtı. Bu kişiniñ fotoresimini bulunmaq içün bizler kerçekten de biraz davrandıq Qırımda ve sağ olsunlar arqadaşlar, resimni de bulundıq ve oña da qarşı burada mahkeme davası açıldı. Amma çoq insanlar, insanlar degil, çoq cinayetçiler bizge şimdi bilgili degil ve oları ögrenmek içün, oları kerekli cedvellerge alıp da, zamanı kelse olarıñ, oları mahkemeye vermek içün bu çalışmalarımızı bize alıp barmağa kerek, oradaki insanlarnen beraber. Siz özüñiz hatırlanıñız bu Magomed Magometovnı deysiz, şu Şambazov qardaşlarnı. Bir qaç kere kördim siziñ saifeñizden, başqalarını da olsun Dagestandan, olsun Tatarstan, Başqırtostan, yanılmasam, andan kelme cinayetçilerini de qıdırğanda siz Facebooktan. Bildire ediñiz, ögrenilgen soñ, olarnıñ fotoresim, fotosuratların açıqlağan soñ, olarğa nasıl bir basqı, yani cinaiy işlerden başqa, meselâ, qorantaları tarafından bir basqı, milletleri tarafından, çünki aralarında ruslar degil, etnik olaraq, yani musulman halqlarınıñ temsilcileri bar, o basqılar yapılamı Rusiyeniñ içinde, yoqsa buna pek, bundan bir şey beklemek kerek degil? Şimdi o qadar mehanizmlerimiz qolumızda yoq, kerçekten söylesek, amma bu mahkeme davaları açılğan soñ, eger soñunacek bu mahkeme qararınacek alıp barılsa, o zaman Ukraina devlet olaraq buları İnterpoldan aramasına ve tutulmasına İnterpolğa vere bilir. Amma bunıñ soñuna varması çoq zor olacaq ve İnterpol da, bilesiñiz, Qırımnen bağlı böyle olayları olayları çoq böyle çoq yaqın almay, çünki siyasiy meselelere keçire. O sebepten çoq önemli, işte böyle cinayet yapqan mana Nariman Ametovge yapqan cinayetçilerini yapqan kibi cinayetçilerni köstermek kerek. Çünki burada hiç bir siyaset yoq. İnsanı haqsız gelip evinden aldılar, zindanlarğa bıraqtılar. Orada bu insanı qıynadılar ve iç bir qanunda olmaycaq ya da insanıñ qafasına sığmaycaq böyle zorluqlar ketirdiler. Ve, elbette, bu insanlar kerçekten kerçek cinayet yaptılar ve, işte, bularnı soñunacek mahkemede kösterip, bularnı aramaq içün İnterpolğa vermege kerek. Men başqa yollarnı bu bizim durumımızda çoq bilmeyim. Elbette, zamanı keldiği vaqıt bu insanları men ister edim öyle ve buña eminim, oları dünyada aslı aramağa fırsatlar da olur, amma bugün, yarın bu fırsatlarımız da yoq. Rica, mına, kene de Eskender beyniñ aytqanına köre, Qırım işğalinen bağlı şahsiy yaptırımlar yoq. Topraq bütünligi zedelenmesi aqqında bar, amma insan aqları zedelenmesinen bağlı şahsiy yaptırımlar yoq. Amma yaptırımlar olsa bile, şahsiy yaptırımlar bu insanlarğa qarşı, añlayıq ki, meselâ, Şambazovlar deysizmi ya da başqalar, bu insanlar böyle dünya zenginleri degil, tışarıda malları, mülkleri yoq ve añlağanıma köre, bu Küçlerniñ hadimleri bile Rusiyeniñ qanunlarına köre bile endi tış memleketlerge özleri çıqmaylar. Yani Rusiye yasaqlay, onıñ içün Soçi, Qırım arasında tatiller keçse, anda keçe. Ne faydası var böyle yaptırımlar yapılsa bile? Şimdi vaqtı kelecek, endi faydasız da ve bir şeyler yapmayıq demege şimdi haqqımız yoq. Ve o sebepten, birinciden, her bir cinayet yapqan insan emin oluşı kerek ki, onıñ yapqan cinayetleri ögrenildi, diqqatqa alındı, kerek qararlarğa tüşti ve vaqtı kelgeninden cezasını verecek. Bu, bu, bu da az degil, çünki çoq cinayet yapqan kişiler belleyler ki, öyle de unutılacaq ve ve hayatınıñ soñunacek raat-raat yaşacaqlar. Bilesiñiz, hayat bir taraftan çoq qısqa körüne, amma em tarihten, em kendi hayatımızdan bileyik ki, On sene, 20 sene, 30 sene evelsi yapqan cinayetlerge cezasını vermege bazı insanların başına qaytıp kele o yapqanları ve eminim ki, bu rus işğalcileri ya olarğa yardım etken oradaki digerleri, oların da zamanı kelecek. Amma burada da başqa bir mesele bar. Men buña belki de çoq girişmege şimdi istemem, bu ayrı bir mevzu. Şimdi orada milletimizge qarşı yapqan, qarşı davrandıqları ya da cinayetçiler, olar da etrafını çoq böyle diqqatnen analiz yapalar, kontrol yapalar ve bizim aramızda ve birinciden oradaki qırımtatar medialarında çalışqan soydaşlarımız bu yapılğan cinayetlerini hiç köstermeyip ve olardan böyle çekinip. Aynı zamanda cinayetçilerini dersiñ ki, böyle çoq faydalı ve kerekli insanlar ya da strukturalar, organlar kibi köstergeninde, öyle söylemeye mümkün ki, öyle kişilerimiz bu böyle cinayetlerge yol açalar. Misal içün, yaqında Türkiye Cumhuriyetiniñ başkentinde Ankarada bazıları dersiñ ki, böyle bir qırımtatar forumı ötkermek içün böyle biraz davrandılar, ziyaret yaptılar, qırımtatar teatrosından bir grup artistlerini alıp barıp, bu Millet degen, bilesiñiz, onıñ başqa bir isimi de bar, şimdi söylemeyim, Millet degen kendisine televizion kanalınıñ bir-eki jurnalistleri kameralarnen oraya barıp, rusların binalarında, oradaki büyük elçiliğin binalarında saqlanıp, kendi kendilerini videolara kösterip, dersiñ ki, ofurttılar, dersiñ ki, Ankarada böyle bir tantanalı bir qırımtatar medeniyet künleri keçken kibi böyle işte çoq davrandılar, çalıştılar. Öyle bir şey olmadı. Amma neden bunı yaptılar? İşte, dersiñ ki, dünyağa añlatmaq, Qırımda orada barış, Qırımda orada hiç bir türlü zorluqlar yoq, qırımtatar milletine hiç bir basqın yoq ve qırımtatarlarını aslı oradaki akimiyet çoq begene, seve ve destek ete. İşte, böyle kişiler vaqıt keldiği vaqıt olar da kendi esaplarını verecekler. Nasıl esabı? Vaqıtında yalan dağıttıqları içün ve vaqıtında gerçek olğanını iç bir bildirmedikleri içün. Evet, zor bir meselege keçemiz. Siz deysiz, medialar, andaki medialar, Millet kanalı olsun ya da Vatan sedasımı, ne, ne, ne deyler o radioları bar. Evet. Baqam, körem, Facebookta bazıda, yani ürmet etken insanlarım o medialarğa qatılalar, qoşulalar. Ne diyecegim, işte biz qıtadamız mında. Bazıda tüşünem, işte 50-nci seneleri sürgünlikte Lenin bayrağında da, yani 60-larda, 70-lerde Ayşe Seytmuratovanıñ, Mustafa Cemilevniñ, soñraları Seydaver Kadırlarnıñ hapislerde olmasını ögrenip olamazsıñız, doğrumı? Bilseler bile o Lenin bayrağınıñ muhabirleri yazılmaz edi o şeyler, aytılmaz edi, köterilmez edi. Şimdi bilemiz, Qırım sözü bile, yaqında bildim, Qırım sözü bile qullanmağa Lenin bayrağında yasaq edi çoq şeylerde. Amma zaman keçti, ebet, biz o anda çalışqan insanların Lenin bayrağındaki mesele satqın dep körmedik, yani olarnıñ adı satqın dep çıqmadı ve milletniñ içinde böyle 91 senesi böyle bölük olmadı, yani işbirlikçi yapqan ya da tek dissidentler, er kes toplandı bir arada. Şimdiki meselege kelgende, ebet, biraz başqa kibi körüne, amma siz ne bekleysiz o medialardan? Olar açıqtan çıqıp da bunı aytsınlar da soñki kere böyle olsunmı? Ne yapsınlar? Ne bekleyik biz bu gençlerden? Ne yapmamız kerek? Men böyle suallerge bir qaç kere böyle cevapnı bermege zorlaşmıştım. Zorlaşmış degenim, işte, zor degil maña, amma men de kerçekten de şimdi ne men, ne siz, Osman bey, Qırımda degiliz. Ve o sebepten Qırımdaki insanlar nasıl davranacaqlarını kendimizin buradaki durumuna köre biz buradan o qadar incelemek. Amma men bir printsipi bar deyip onı söylemege isteyim. Eger bu mahkemelerin yanındaki meydanlara çıqmağa saqınsañız, eger oradaki gerçek olğanını seslendirmege qorqsañız, em azı yalanları dağıtmañız, em azı oradaki olğan adaletsizligine qol tutmañız ve desteklemeñiz. Añlatmay oldummı? Yani doğrusını aytmağa yapalmasañız, çareñiz olmasa, yalanğa qoşulmañız. Yani zulümge destek zulümge. Türkiyege varıp da, bilmeyim, sen orada ya da rusların universitetin ocası olıp, ya da bu Millet televizion kanalınıñ bir jurnalisti olıp, orada qıçırıp. Söylemege Qırımda hiç bir türlü zorluqlar yoq. Qırımda her bir tarafta adalet, insan haqları 100% qabul etile. Qırımtatar tili istediñiz qadar qonuşabilirsiñiz. Mektepler açıla, kitaplar basıla ve insanlarımız hiç bir türlü ağırlıqlar körmeyler degen insanlar kerçekten de menim içün şahsiy, men digerlerine kendileri qarar alsınlar digerleri, böyle yalan söylegen insanlar menim içün ana bu Nariman Ametovnı zor zorğa ketirgen, qıynağan insanlarğa yol bergen insanlar kibi körem. Yalanlar dağıtqan insanlar cinayetçilerge yol aça. Amma mında başqa bir mesele de bar. Bu cinayetlerniñ açıqlanması, bu, bilesizmi, oqusañ Facebook zümresinde bu şeylerni oquğanda bu bir mesele, amma şahsiy diñleseñ insannı, yani qorqun peyda ola. Mında Kiyevde yaşasañ bile, qorqun peyda ola. Şimdi tahmin etmek kerek, nasıl etip milletimizniñ arasında bu qorqular peyda ola ve belkim qorqmağan insanlarnıñ ana-babaları qorqadırlar. Eñ ziyade gençlerimiz aqqında, genç erkekler aqqında aytamız. Birincide, Narimannı, Nariman Celâlnı tutuqlanmasından soñ ve Ahtemovlar qardeşleriniñ tutuqlanmasından soñra, belkim, biledirsiz, onlarca genç erkekler analar-babaları Kiyevge yolladı, yani, çünki, yani, qoşulsalar bile adlarını siz de belkim biledirsiz. Ve mında telükesi ne? Bu qorqu FSB Rusiyada da kerektir. Yani, şimdi vagonlarğa oturtıp sürgün etip olamaylar, amma qorqu yaratıp ta insanlarnı yerinden qıbırdatıp çıqarmaq, bu, bu bir tehnologiyağa da oşağan, oşaydır dep tüşünem. Ya o böyle fikirler peyda ola. Biz añlayıq, ne içün bazıda Ukraina vatandaşlarına, dostlarıma bile medialarda, yani eñ büyük kanal 1+1, 1+1 kanalı, anda eñ ziyade soraylar, yani ne içün qırımtatarlar kütleviy olaraq çıqmaylar. Men deyim, halqımız içün bu travma edi sürgünlik, onıñ içün Kongressniñ de qararı, halqnıñ içinde de bu qarar pekindi. Ne olsa çıqmamaq, ne olsa vatanında yaşamaq, amma işte ruslarnıñ bu cinayet yapqanlarınen bu telükeler peyda ola ve nasıl bunı toqtatmaq mümkün? Bir fikirler varmı? Siz söylediğiniz gerçekten de çok doğru ve bizi, bizi hepsinden çok bu rahatsız etkeni ve anlaşıldı ki neden şimdi Rus işgalcileri milletimizge o qadar böyle basqınlar yapalar, ezmege tırışalar. İşte bu qorqu duyğularını insanların yüreklerine, qafalarına gidirmek ve qorqudan insanlar kendi ana vetanını, topraqlarını bıraqıp dışarığa qaçmasını isteyler. Ve bu rusların istedikleri. Aynı şu sebepten tez-tez bizlerni orada asılı böyle yoq etmek içün kendilerin devletlerinden yüz biñlernen orada insanları ketirip yeniden yerleştireler. İşte bunı hepimiz çoq yahşı añlayıq, amma toqtatmağa çarelerini şimdi bulunmayıq ve o sebepten burada hepimiz becerdigimiz qadar kendimiz yapacaqlarımızı yapacağımıza saip oluşumuz kerek. Ve şimdi baqıñız, Osman bey, men kerçekten de söylediğim vaqıt, çünki Qırımğa bunı hepsini dağıtasıñız da ve oradaki insanlarımızı biz burada hepimiz o qadar em sağındıq, em seveyik ve kendimiz aslı milletimizin dışarında olğanımıza bize hepimize çoq zor kele de ve bu sebepten söylediğim vaqıt biraz bazı belki fikirlerimi yımşaqlatmağa tırışam. Amma şimdi biz sovet zamanını da hatırlasaq, o vaqıt da bizlerimizin ana-babalarımız, men eminim ki, er bir qorantada belki biraz farqlıdır, amma menim anam misal içün der edi ki, balam, o devletnen oğraşma, o devleti siz bir vaqıt yıqmaycaqsıñız, devlet siznen oğraşmaya başlasa, balam, başıña çoq belâlar kelir deyip, anam bazı şeyleri biraz söyler edi, amma bu men endi siyasetke. bu Sovet Birliginiñ soñki senelerine girmiştim. O vaqıt endi o qadar böyle riskler yoq edi. Ya men düşünem, bu altmışıncı, yetmişinci seneleri siyasette olğan bizim ağalarımızğa ana, babaları da ne qadar öyle söylemiştirler, yalvarmıştırlar, diqqat oluñız, işte, balam, öyle yapıñız, böyle yapıñız. İç bir anası istemez ki, balasınıñ başına o qadar bir kereden ağırlıqlar kelsin. Amma aynı zamanda epimiz añlayıq ki, böyle ögde olğan insanlarımız olmasa edi, bizler Vetanımıza qaytmacaq edik. O sebepten bizden ögünde olğan nesil, bizim babalarımız ya da büyük ağalarımız kendi vazifelerini olar bu dünyaya ketirdiler. Biz hepimiz Qırımdayız. Endi Qırımda bu zor Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda biraz dayanması da ve olar, ruslar istediklerine qarşılıq köstermesi içün bizler bugün yapacaqlarımızı yapmağa kerekmiz. Öyle oldı ki, şimdi bir parçamız dışarıdalar ve burada birinciden bir orada Qırımdaki ruslara hızmet etkenleri eger bizim içün qonuşmağa böyle cesaretleri olmasa, yalanlar söylemesinler. Amma orada bazıları deyler ki, qaçıp kittiler, milleti bıraqtılar. Men burada Qırımtatar Milliy Meclis azalarında qaçıp ketken insanları körmeyim. Hepimizi orada insanlar yahşı bileler, nasıl oldı ve ne sebepten oldı. Bu birincisi. Ekincisi, oradaki kişiler de, ebet, hayat devam ete, yaşaması kerek, çalışması kerek, qorantaları baqması kerek, balalarğa qırımtatar tilini ögretmesi kerek. İşte oradaki insanlarımız bu hayatta kendilerini, adımlarını çoq kontrol etip, kontrol ve diqqat ve ruslarğa yardımcı olmamaq içün, olmamasına tırışsalar, çünki bazı davrandıqlarımız rusları orada quvetleştirmege yol bere. Misal içün, baqıñız, menim şimdi qolumda, baqıñız, men şimdi, şimdi masamda da, onıñ içün köterem, Armançıq degen bir dergi bar. İşte Qırımdan ketirdiler menim yaqınlarım ve men ögrendim, ne qadar şimdi bu Armançıqqa, qırımtatar tilinde balalar içün, ne qadar bu Armançıqqa orada insanlarımız abone oldılar. Maña dediler ki, bilmeyim, yañlışmı, yañlış degil, bu sene eki buçuq biñ, 2500 qoranta bu Armançıq gazetesine, dergisine, jurnalğa abone oldı. Osman bey, bu jurnalğa abone olmasında ne qorqu var insanlarda? Neçün bu jurnalğa şimdi insanlarımız abone olmaylar? Ve böyle sualler çoq bir-birimizge qoymağa mümkün. Onıñ içün menim pozisyonım, şimdi uzattım, amma bitirmege tırışam. Menim pozisyonım, her bir insan yapacağını öyle yapsın ki, kendi namusını saqlasın, rus işğalcilere yardımcı olmasın ve milletimizi Qırımda yaşamasına bu zor zamanlarda em kendisi, em digerlerine yardımcı olsun. İşte böyle. Bilesizmi, bu alda qalğanda, millet özü problemalarınen tek başına qalğanda ve zemaneviy dünyada, yani insan aqlarını qoruğan küçlü devletler bile qırımtatarlarnıñ işkencelerin, azaplarını körmegende, işte miyin çalışmağa başlay. Yani nasıl yapmaq mümkün, ne yapıp, tamam, işğal var, işğal ne zaman biter, kimse bilmey, amma eñ azından bu azaplar toqtalsın, bu işkenceler, bu başına çuval taqıp da qorquzmalar, bu atma qorquzmaları, öz-özüne mezar qazma qorquzmaları, bular eñ azından toqtatılsın da, insanlar bu ruhsal terrordan qurtulsın dep tüşüngende, farqlı meseleler başına kele, siziñ de başıñızğa keledir, bilmeyim. İşte, baqın, Çeçenistan var, ebet, olar öz mustaqillik cenkni qayıp etseler de, amma bugünki rejimi begin qarşı, Ramzan Kadırovğa qarşı dünyada insanlar çekine aytmaqtan, çünki añlaylar, dünyanıñ qaysı bir çetinde olsa, tapa bilirler yani onıñ adından. Yani ermenilerin, yani onı da misal olaraq aytmayım, Asala terror örgütü var edi, işte, olar da dünya içinde der ediler, işte, yapqanlarını yapar ediler, yaudilerin. İsrailniñ başqa meselesi var edi, işte yaudilerge toqunğanlar mahkemege celp etmege çareleri olmasa, başqa çarelerini tapar edi. Bu, men de bazıda tüşünem, bu şeylerni yaratqan insanlar bazıda işte apansızdan, işte, bilmeyim, Türkiyege vardılar da, deñizde boğulıp oldılar, qaytamadılar, öyle şeyler, belkim, peydalar olsa ediler, belkim, saqınır edi bu insanlar da milletke toqunmağa. Amma bu fikirler, ebet, zor mesele, onı açıq-açıqtan muzakere etmege mülkünmi, mülkün degilmi, ne deysiz, böyle fikirler başıñızğa kelemi? Sonuçta istihbaratlar er dünyada var, er milletin istihbaratı olmaq kerektir yani. Elbette, devletlerin devletlerin başqa bir fırsatları ola bilir. Çeşit türlü topluların kendilerin bir neleri, mehanizmleri ola bilir. Men şimdi siziñ sualiñize böyle soñuna cevap bermeycem. Sual da yoq edi. Sual da soñuna qadar men aytmadım. Amma baqıñız, elbette, biz epimiz adalet isteriz. Hepimiz. Er bir insan adaletni ister. Amma añladığına köre. Elbette, eger birisi seniñ oğluñı başına çuval giydirip ya da qulaqlarına bu teller bağlayıp elektrikni köçürse, ya burada tek Nariman Ametov degil de, o künleri Asan Ahtemov bar edi, ondan önce Yesipenko bar edi, ondan önce, bilmeyim, diger arqadaşlarımız bar edi. Paralamov bar edi, e, işte, çoq. Evet, evet. Elbette, men ister edim ki, şimdi menim çarem olsa edi, böyle yapqan kişini kendim boğar edim. Bu menim, eger qolumda olsa edi. Amma añlayım ki, boğması mümkün degil, mahkemeye vermege kerek ve mahkeme qararından o cezasını alışı kerek. Çünki, işte, dünya böyle qurula. Men buña qarşı degilim. Amma böyle insanlarnı tapmaq içün birinci basamaqnı, birinci adımlarnı yapayıq. Birinci adım, Bu insanların adlarını, soyadlarını bilgiler, bu insanların içün ne yerde doğuldı, yaqınları, qorantaları neler yaptı, ne vaqıt yaptı, neden qabayatlı. Bunı yapayıq da, inşalla vaqıtı kelir, bu bugün yapqanlarımız bizge ekinci, üçünci adımnı yapmasına bizge yardım yardımcı olur bugün yapqanlarımız. Ve soñ sualim, bu işkicilerden başqa, Meclisniñ qayıtlardan keçirmesi protseduraları başlanğan edi. Bu devlet agentligi vesiqalarnı ögrenip çıqa edi dediñiz bir ay evelsi. Şimdi nasıl alda, yaqınlaymı bu qayıtlardan keçirmesi, qayıtlar olacaqmı, yoqsa bu senege, yañı yılğa qalacaqmı endi bu mesele? Biz şimdi hükümete berildi bu bütün projeler ve hükümetin toplantısını bekleyik. Elbette bu sene endi olmaz, amma gelecek seneniñ başlarında bilmeyim, yanvarmı, fevral aylarında olur. Aynı zamanda biz şimdi bu qırımtatar halqı statüsü etrafında leyhanıñ etrafında çalışmaya başladıq ve keçen künleri birinci toplantılarımızı Offline şimdi böyle moda var, endi göz-göze körüştik ve çalışmalarımızı başladıq. İnşallah, bir-eki aydan soñra Cumhurbaşqanğa bu leyhanı taqdim eteceğiz. Teslim eterik ve parlamentoğa o da bunı yollar deyip öyle ümütimiz var. Qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun leyhasını ne zaman, 18 mayıs asılda eki işte kün var, bir 26 fevral, bir de 18 mayıs künlerine bağlaylar böyle qabul etilmesi. 18 mayısqa bekleysizmi, ne zamanğa, yoqsa kelecek yılı daa azır olmazmı deysiz, ne deysiz? Yoq, kelecek senesi biz bunı qabul eterik deyip öyle düşünem ve oña, yoq, öyle olmasa iç burada manası da yoq onıñ o qadarlıq. Amma añlayım ki, şimdiki iqtidar bunı biraz sürecek ve yigirmi altıncı fevralece iç olmaz, amma on sekizinci mayısacek olsa, aslı istemez edim böyle körümli künleri, künlerge bağlaması, amma İşte, buradaki çoq siyasetçiler öyle alıştılar. İnşallah, bu, işte, bu seneniñ birinci yarım qısımında biz bunı qabul eterik, deyip böyle bir işançımız var. Çalışıyıq. Qısqa olsa da, bir daqiqamız var. Anayasa meselesinde. kelgende, bu eñ zor üçünci mesele edi, Anayasanı deñiştirmege, Qırım Muhtar Cumhuriyeti etrafında bir milliy cumhuriyetlik qabul etilmesi, bu kelecek yılı baqılırmı, yoqsa erteden bu Yoq, menimce, iç bular yaqınlaşmaycaqlar, çünki işte o sebepten böyle bir taktik aldılar. Biz, bizim taktikimizi siz yahşı bilesiñiz ve qaç kere seyirci, teleseyircilere añlatmış ediñiz. Biz paket olaraq istedik, amma tamam. Endi bu tamırlı milletler haqqında qanun qabul etildi ve onıñ etrafında endi diger devletin huquqları doğrulaştıra. Şimdi bu milliy millet, qırımtatar halqı statusı etrafında soñ kelecekte işte anayasa, amma kelecek 22-nci senede degil, bu birincisi. Amma ekincisi, şimdi biz mana bugün aqşam burada bir toplantı mecliste ötkerdik. Bilesiñiz, kelecek senede planımızda qırımtatar bu toponimika, tarih isimleri Qaytarmaq meselesi. Evet, oña da qanun azırlana, çünki bu planımızda bar, bu strategiya deokkupatsiya. Orada da biz şimdi çalışmalarımızı başladıq. Çoq sağ oluñız, Refat Çubarov, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi, bizim soñki bugün bölügine bağlandı. Şimdi haberler, men siznen yarınğace sağlıqlaşam.